pan nilitum kachoningria teng pen nang litum dake wang pot nang litum pan choro lo pen kardong pila pini nang litum pan dake para nilitum kapachini kangtung alama bangke lason lo sik schedule teng pen la pen constitution a teng pen tribal kalidiat atum dak sik schedule arlo kidolong le atum aphan nilitum amen polit voter list along pen amen thanji pulo nilitum bange power long le det lang apo election high un edet lang apo non anta amasi nilitum than da than long le det bom lu nilitum ke than ji pu ke pu arona teng men si ke than ji pulo ama non bangke hala tribal kaliatum bangsi ilitum schedule tribe atum khilonjia okhomia atum lapen ke adivasi atum amen voter list pen than thuret bange non election ke damtang election hu theklong lo ke than ke dak delete pusi ke to delete ke than cancel lan ke alarm ke isivet lo muthe karbi atum ilitum chini nedermasi delete pusi popot ke than hala so alarm bang ma thadam oide amasi kadu ita aning pum pedet le seta alama bangke itu amen si kang than thulo long ni non nilitum particulars ke nitum pha bom lo PS committee atum long nan CC committee la pen ke LA committee atum long pen nitum hang bom lo ko mat amen si kang than ma la pen alang litum voter ID la pen a polling station amen nitum panang than serak tu athema la ke serious alam lo la kang than ge itum democratic aron ilitum election along ron ka chedan ilitum hananga pe rem je phansi lage claim la si ake ong do pikatum elong adim bange bang inkoira throk pusu vote bidun long le der lo athema amen voter list long delete puge tok do ko pot voter list idea bange do lata voter idea bange do setal lata akam pit pe der lo abinang voter ID dolo te lage delete tanang nelo lage vote pilong vek nang ji setan nona bange ulta thulo voter ID do thu kok atum ta pi thulong le der lo hala ka vie tom bang si pi thulong rong lo che plang bange la sini litum la bang solam ha election commission of India upon chief election commission of India upon nilitum chief election commissioner of India upon nilitum memorandum pini ke lolo by post pensi ke lolo athemala athika pot pen lo nai tum ke dam un eder lo poisa tangka ka be pen jo Delhi andam nai un eder lo la sinon ni tum by post pensi ke lolo la pen la so ke lolo nilitum ako ison pudun tu nilitum ka complain bangke la tum Karbi Anglong Autonomous Council atum Model Code of Conduct violate si PNRD a department of Poisa 14 crore kuti krepli a Poisa and that si alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along ri ke dam long ke lage mission la thuge ya etum apoti dunde seta hapu ke master tum dormha ta pilong le la pen department akapre ka tum do olang dormha ta pipe la pen ke tovar ta ve monit tum ki duk so kali contract atum abil ta pipe seta non ke alang litu ki jui dam si kuti krepli a poisa la bang thom kep IMAC atu CMEM la pen akapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litu mane
inut la pupulate 50 lakhs la inut ka koros 50 lakhs dokai la ilitu alang litung la koros la government na poisa la sini litung la ka oppose la pen lata non MCC mane model code of conduct ke do un hutsi la ke claim la ke hinopik alam no la sini tum chief election commissioner of han nitum opposition nitum complaint nitum pi lo by post pen sita la pen mo apordang lilote nilitum ako by hand ako pithui sita non mai ke tong la aport pen si complaint do nang la sila complaint la sonni la pen ako ison ke do thulan tribal tum arong pen kilometer 4 kilometer flike phoke po anaka hello si voter polling station ke do alang litum vote ke pidun sum o la pen ki pidun dia tum do pikla la pot si polling station ke election commissioner tum a guideline ke amitha munit voter abang kendo konan ma dak pen kilometer hiniang bong vote bilong nai pada ke tok du la pot hala so teng polling station non arong seng unangi pusi nilitum ako choning ridun lo la helo alam bang ke sta ke so dak binong alam lo la ron ke danji itum dek kache longri kache rai la pen khe kache rai dia phansi itum democratic aron che dan lo ilituma hile gela vote hello aman non ke vote ta ilitum along pen